Baptist Association aiawhin. Skang tha wo Jampui Sakang Baptist Association ni bislái ong ye Golden Jubilee chibai kabuk cheu ni. Bo rangzag ni bosi no chibai yaphaih phai ou. He hun hlu tak mai Pathian in a hruai thleng chu hi kan lawm hle a. Bodei somoi kaham Isor chung no tuisouhmo ni baoh wo bari khe khakchangma tongphi ou. Kum 50 kal tlang hi thil har awlsam a ni lo tih kan hria a. Bosi 40 lai thanngnaima jema tang bai mai ya. DBA kohhran lo din chhoh tan tirh te leh. Bo chini Dergang Association raisa mun ching yo. Tun inkarah hian. Tang ni bo kchar wo. Harsatna tam tak paltlang tur a awm a. Agarema gbangma laipha thanngnaima tong ou. Chanchin Ṭha rawn hril hmasatute an awm a. Kautma kaham skang wo sakhouhnai rao pho tong ou. Chanchin Ṭha lo dawng hmasatute an awm bawk a. Khupor hamya maisaonai rao pho tongpai nai. Chunghote thawhrimna te. Abo rao tangmo dugu se. Pathian ṭanpuina te. Isor nangkhruhmo bai. Chung avang chuan. Abo ni baoh ye. Tu hi kan lo thleng thei ta a ni. Taoh bo jora souhphai mai se. Chuvang chuan. Ang baoh ye. Kan thupui chuan. Chini kauma le. Lalpan min pui a ni, a ti ta a ni. Probhu se nangkhruh ou, mo se. Vawiin ni ah hian Lalpan min pui a. Tini yo Probhu chung no nangkhruhmo bai. Kum 50 tlangah kan ding a. 50 bosor ni hathái yo chung kasalai ha. He tlangah hian hnehna chang chungin kan ding a. Bo hathái yo chung paimo ni kautma tui ye chung bahchalai ou. Chu hnehna chu Pathian avang a ni. Abo paimo le sbo ni baoh hing khe Isor ni baoh se. Kan Pathian chauh chu fakin awm rawh se. Chini Isor chouh se bromma ye tongnang si thou. Tichuan zaninah hian. Aro mai tini hor wo. Jampui tan chuan kan fate in ni a. Chini Jampui ni baoh le nrang le chini bsa rao se. Englai maha kan theihnghilh ngai loh in ni a. Je pho pho chung nrang no pau mai ya. Rawngbawlna kawngah kan thawhhona te hun emaw ti atang khan, kan han kal dun rih lo va. Khe, Probhu ni samung tanglai thing yo somoi gbangma, somoi yo chung, zaga zaga wo cholai ye chung thanng ha. Mahse Jampui rilruah chuan englai mahin Dergang a thi ngai lo va. Arphuh chini Jampui ni khaphang le nrao no chung uaingsouhmung thanngmai ya. Senior te an liam a. Akhe chini buskang tuiphang, houhgra rao pai thanng ou. Senior te chuan thangthar te min hlan chhawng zel a. Akhe je skang ni saonai rao le yakgu phainai rao no yaphaih khui nang ou. Vawiin niah kan hnenah pawh hlan chhawn a ni a. Abo dei no tini yo taoh wo chung no pho yaphaih khui nang no. Chuvang chuan Dergang tan hian. Amo ye Dergang ni baoh panda wo le. Jampui Sakhan Baptist Association chu a la ding reng a. Jampui Sakhan Baptist Association le nang ni khe bahcha tong pho. A tul hun apiangah. Je nangmo ni somoi yo. Min mamawhna te awm ve nih chuan. Nang chung no nangmai nang sing khe. In tan kan la ding reng a ni tih hi. Nang ni baoh wo chung bahcha ye tong ou hing ye. Zaninah hian ka sawi hmasa duh bawk a ni. Tini hor wo chung skang wo san chung se. Hei kan lo kal a, kan president te nen kan lo kal a. Khe taoh wo chung chini president song rao bai chung phailai ye. Kei chu ka vawi khat rawn kalna ang a ni a. Ang le taoh se waiha se ong nang phaimo. Hmanah khan Anando velah khan crusade kan nei tawh a. Skang pho chu Anando wo chung crusade rao khelai ha. Chu bak chu ka kal ngai lo va. Abo ni khui le ang tre phaimo si ya kho. Heti zat hian in lo tam ang tih ka ngaihtuah ngai lo va. Bo suh chung bangnai hing ye aini khaphang wo moito khe mai ya. Ka rawn kal a, in tam zia te ka rawn hmu a. Ang souhphai khe chung bangmo rao no nuh ye. A thlamuanthlak hle in ka hria. Bari khe aini kha wo kha khong khong khe ma tongphi ou. Pathian in in hma a hruai ang a. Isor se nang no tuithe nai. Nasa lehzual zawkin hma in sawn dawn a ni tih a lang a. Tre buskang wo chung phaimai ye unnoti ong nai hing ye. Tukin zing kan inkhawm te kha a ropui hle in ka hria a. Tini pho chung girza khemo rao betha khe ye, uaingsouhma tong ou. Zing inkhawm kha dar 2 dawn thleng kan inkhawm a. Phuaini girja se chung 2ta jora chung girja khelai mi. Tumah khan chau hmel in pu lo a. Keha pho leingmo ni bkhang no nuh ya. Mizo ho chu ni la chu an chhuak zo vek tawh. Chung skam se ong hai sing khe pa baihkhouhpai thanng nai. Pathian rinna in chak a. Isor no nang khathoimo rao se. Pathian ah in tui a. Isor no nang kha ri mi. In awm dan te kan hmuh hian. Nang ni tongmung rao no nuh ye. A lawmawm kan ti a. Bari khe khakchangma tong ou. Kan thla pawh a muang hle a ni. Chini bkha pho khakhom ye ma tongphi ou. Lalpan tichak zel che u sela. Probhu se nang no tre phaing ri ye. Zaninah hian. Tini hor wo. Kum 50 dang kan kal leh dawn a. Tre bosi 70 hingsalai phi nai se. Kum 50 Lalpan min hruai kai tawh a. 50 bosor Probhu chung no tuisouh ha. Kum 50 dang kan kal lehna tur atana pawimawh kan sawi dawn a. Tre 50 bosor kasouhnaima ni lama no sa nai se. Point tam lo takin sawi kan tum ang a. Point bang ya ma bai khe ang san choung nai. Sawi tur a tam ang reng si a. Sanai bu gbangma tongphi ou. A tawp zan te ni tawh bawk a. Paithangmo ni hor ba. Tukinah pawh dar 2 chen kan inkhawm a. Tini phai pho chung 2ta jora girja khe ba. Zaninah pawh dar 2 chen kan inkhawm mai ang chu. Tini hor pho 2ta jora le chung girja khelai khe chá no. Keini hi kan hawna tur a hla ber a. Chung se thanngnai bari khe kchal thaoh tongruh nai bsing le. Awle, Pathian thu kan chhiar ang a. Hing khe taoh Isor ni kau chung khnalai nai. 16. 12, 16. Philippi bsong songthamma, mtang tang 12 ching yo, tang 16, pai ri chung Isor ni kauthai kthar khnalai na. Pore na. Ang le bo no tangsouhmai ha hing ye sam ya. Akhe brouh kasouhmo ongpai ha pho hing mi ya. Himba Jisu ang no bini brouh khe ye la mi. Ang pho khakchang se, khakchang, ang pho khakchang se mai ni hing mi saohthaih ye tang tong se. Takhu rao, ang le sasaoh no brouh kasouhmo khe mi hing ye le choungmai ya khou. Arpho ang tang ye tongmo le mungha chouh no se naisuh ou. Laimo ni kau no pau thanng ye buskang bai tongmo no tangmo ni se skang tong ou. Ang le Khristo ni deing yo Isor bai reingsa yagmo wo aini tangmo se lai ni saohthaih ye tang tong se. Phai di, chung bkha ra ye khasinai rao, bo no choungkhlai ye naising na. Nrao mungha suh ni bthai yo bkha juda choung sing khe, Isor se abo no gothe ya khou hing ye phnuh ri nai. Je pho chung hing tongmo lama no se rom ye skanglai na. Isor bini kauthai kthar poremo joto chini sahka wo srabo ri thou. Ṭawngṭaina min neihsak turin Reverend Peter Ranglong, DLBA ES, lo sawm ang. Taoh chini prarthana khe nai baoh wo chini ES derka a DLBA ni Peter Ranglong no chung প্রার্থনা করব, ইংলিশে করব আমি প্রার্থনা। Shall we look the Lord in prayer? Precious Lord, Heavenly Father, thank you for your grace and the mercy that we have, as your servant is standing in your altar. Lord, I do pray for him. Make him in such a way so that in and through him, Lord, your blessing may flow like a river. Lord, you know the need of your children. Speak to us, Lord. Send your Holy Spirit also. Speak to us, Lord. And also I do pray for interpreter also. Lord, I submit in your hand. May you give him the power to interpret, so that, Lord, the listener, audience, and the congregation may receive a blessing. Submitting all of us once again in your care, thanksgiving I pray to the Father in most precious Jesus' name. Amen. Kum 50 dang kan kal leh dawn a. 50 bosor, 50 bosor buskang wo chung hingsa lainai ba. Tah chuan thil pawimawh tak tak kan sawi sen loh a awm a. Aboro wo 50 bosor hing ya naima lama wo sa naima gbangma nangmo rao tong ou. Ka sawi tum tam tak awm zingah. Ang samchumo gbangma tongmo ni bsing yo. Point tlem te chauh ka sawi ang a. Point bangthai ya no se ang sanai. Amaherawhchu ka sawi tui chuan rei deuh ka sawi dawn a ni. Arphuh ang baihkhouh thanng sanaima, baihkhouh thanng khe gbangma ang no sai thanng ou. Awle. Kum 50 dang kan kal lehna tur atana thil pawimawh pakhat, number 1, sawi ang. 50 bosor chung hingsa naima ni lama wo nangthakmo keha ma skang sanai. Chumi chu thil dang ni lovin, Lal Isua Krista chanchin ṭha rinawmna thu hi a ni. Abo le mungha manoi phong ya, Jisu Khristo ni kautma wo asamo brouh nai nang ou. Dergang Baptist Association chhunga kohhran te hi. Bo chini Dergang Baptist Association bsing ni mondoli rao no. Lal Isua chanchin ṭha chuan kum 50 min lo chenchilh ta a. Probhu Jisu Khristo ni kautma kaham le bosi 20 chung bai tongsoing ye. Chumi chhungah chuan nasa takin chanchin ṭha hian min siam danglam a. Abo ni bsing yo chi khupor kaham le betha khe chung no tuisa ha. Hmasawnna min pe a. Akhe unnoti lama chung no tuisa ou. Education min pe a. Akhe snungmo ni jila wo chung no ri ye. Dergang Association chhungah education lamah nasa takin hma kan sawn a. Hing khe bo chini Dergang Association no pora suno chung chong unnoti chung. Kan economic dinhmun te pawh min chawisang sak a. Chini chámung nungmung wo pho chung no kchu wo tuisa ye. Kan nunphung te pawh min siam sak a. Chini tongmung chámung kaimung wo pho chung no ta khe ha. Kan in leh lo te pawh min develop sak a. Chini huhba haba pho joto chung no ta khe tuisa ou. Chanchin ṭha chuan nasa takin hmasawnna min pe a. Khupor kaham le chung no betha khe unnoti yo chung no khe. Chuan kha kum 50 chhungah khan chanchin ṭha avanga malsawmna kan dawn hi kan sawi seng lo. Aro maya 50 bosor ni bsing yo chung kautma kaham ni baoh wo asirbad chung maimo rao no chung sa ye pai ya. Kum 50 dang lo awm leh turah hian. Tre 50 bosor chung buskang maisao naima wo. He chanchin ṭha tho hi Bru hnam te min chawi kangtu a ni ang. Bo khupor kaham se chini Bru jati no uchih tuisanaima ong nai. Tripura-ah hian. Chini Tripura wo. Bru hnam te min chawi kang tur hian. Chini Bru no tuisanai ni baoh panda wo. Eng nge ṭha bera kan rin? Tma so ham hing ye chung choung. Eng hian nge Bru hnam te min chawi kang dawn? Tma bai le Bru jati no tuisanai? Eng thil hian nge tun aia dinhmun sangah min hlan kai dawn? Buktui manoi le tang slái yo kchu wo unnoti yo tuisamai nai. Politics in kan hnam a chawi kang thei lo tih kan hre tawh. Politics bai le chini jati no tu unnoti khe mai ya hing ye chung si ou. Politics chuan kan hnam min ti darh a. Politics bai se chini jati no saihphroh yag ou. Hnam leh hnam min indo tir a. Dopha bai dopha no judo khelai ri ye. Bru leh Bru min indo tir a. Bru bai Bru no se tini phehlai ri ye. Politics-ah kan hnam damna awm lo ti rawh u. Politics wo le chini jati thangmo mai ya chung si ou. Sorkar-ah damna awm lo. Sorkar wo pho ham panda mai ya. Sorkar-ah hnam damna awm lo. Sorkar wo krungha pho ham panda chung mai nai ya. Bru hnam te min chawi kang theitu pakhat chiah awm. Bru jati no kchu wo tuisamai nai keha chouh tong ou. Chu chu min chhandamtu Lal Isua hi a ni. Abo le chung no tuikhouhnai Jisu Khristo. Chu Isua ngei chu kan hnam damna. Abo Jisu se chini jati thangmo. Kan fate dinchhuahna tur te. Chini bsa rao no tuisa mai nai. Kan economic chawisanna tur te. Chini chámung nungmung no kchu wo tuisa nai. Education lama sang taka min vawrh theitu te. Snungmung jila wo kchu wo kasa ri naima. Engkim a min siam liantu chu. Je ba wo ktor wo chung no tuisa mai nai le. Lal Isua chanchin ṭha hi a ni. Jisu Khristo ni kautma chung se. Chu chanchin ṭha chu. Abo kautma kaham no. Mitinin. Joto se. Chhungkaw tinin. Nouhkhong boi. Rinawm takin kan vuan ang a. Ha samo khe chung kchai khe khathoi ya nai. Kum 50 dang lo kal leh turah hian. 50 bosor phehnaima buskang wo tong. Sang taka min dah dawn a ni. Kchu wo chung no tuisa nai se. Chumi ti theitu chu. Abo no tang souh mai. Lal Isua chanchin ṭha hi a ni. Probhu Jisu Khristo ni kautma kaham se. Chu chanchin ṭha chu lo vuan tlat ang che u. Abo kautma kaham no chung kchai khe ronglai na. England ram khu. England raijo wo. Tun hma chuan khawvela sorkar ropui ber a ni a. Skang wo le purthimbi yo sorkar ktor khe unnoti ongthanai ha se. Khatih lai khan khawvela missionary tir chhuak tam ber an ni bawk. Abo ni somoi yo le purthimbi yo missionary hoihmo brang se gbang tha. Khawvel ram hrang hrangah chanchin ṭha an pu darh a. Purthimbi raijo manang juda juda wo kautma kaham. Missionary an tir chhuak chum chum mai ni. Missionary gbangma brang hoihlai ou. Hun a lo kal zel a. Akhe bo se somoi ar phaimo wo. An ram ropuina chu. Brang ni ha unnoti ongmo le. An hnawl zel a, an hnawl zel a. Abo no brang pa noihkhoi ye, noihkhoi ye. Tunah chuan. Taoh wo le. Khawvel ram ropui ber kha. Purthimbi yo unnoti ongthanai raijo se. Ram ropui ber a ni tawh awzawng lo mai. Unnoti ongmo raijo ong yang tha ha. An Prime Minister atan. Brang Prime Minister ongnai ni baoh wo. Hindu pa an thlang ta ni chu. Hindu ni brouh rao no se brang saikho. An ram pawh khutah a tla thla ta ni. Brang ni raijo pho tola wo se khlai tha ha. Chutih lai chuan, abo ni somoi yo le, United States of America kan tih khu, United America hing ye taoh wo chung hingmo. Anni chuan an ram innghahna chu chanchin ṭha a ni a. Brang le ang phuh wo brang ni raijo asamo le kautma. An hnam innghahna pawh chanchin ṭha a ni a. Brang ni da jati dopha asamo pho kautma kaham se. An president ten thu a, president nihna an lak dawnin. Brang president ongnai rao no smai tang ri phuh wo. Bible nghatin thu an tiam ṭhin. Bible no rom ye se brang smai tang ou. An pawisa te chuan. Brang ni rang rao wo. In God we trust. Isor se jeba khe mai naiha. Pathianah kan rinna kan nghat. Isor no se un asa ou. Tiin an ziak ngat mai ni. Hing ye se brang soi ou. Chu ram chu. Abo raijo le. Vawiin nia ram ropui ber. Tini ni sal wo raijo ktor tha. Khawvel sawrkarin a hlauh ber. Purthimbi raijo rao kri ye ma. Chu chu USA khu a ni. Abo le taoh wo USA rao. Chu ram chuan. Abo raijo le. Lal Isua chanchin ṭha hi. Jisu Khristo ni khupor kaham. A ram innghahna lungphum atan a hmang a ni. Brang ni asamo kathoingmo se ha. Bru hnam innghahna atan. Bru jati chung kathoinaima. Lal Isua chanchin ṭha hi lo ni zel rawh se. Jisu Khristo ni kautma se nang si thou. Dergang Baptist Association te. Dergang Baptist Association rao. Innghahna lungphum atan. Chung kathoing, a kathoing ya. Isua chanchin ṭha hi lo ni rawh se. Jisu ni kautma se nang si thou. Chu chuan khitah a chawi dawn, chawisang dawn chu a ni. Abo se chung no kchu tuisa nai. Sawi tur a tam kha, a dangah kai tawh maw. Sanai gbangma tong tre krungha wo chung baih se lai nai. A dang leh chuan. Tre keha ma wo khe. Kohhranah lo ring a mang che. Khathoimo mondoli yo nung asamo brouh ong di. Kohhran hi mihringin a kan din a ni lo va. Mondoli le brouh bai tuisatmo ya. Pathianin Thlarau Thianghlim hmanga Pentecost nia min dinsak a ni. Isor se Phola Kthar bai khe Pentecost ni sal wo tuisamo se. Chu kohhran chu. Abo mondoli le. Thlarau chaw kan eina tur hmun a ni a. phola ni ada chálaimo zaga. Thlarau a kan inpawlna hmun tur a ni a. Phola wo chung krunglai ye tongmo zaga. Mi zawng zawng, hausa leh rethei te, piangsual leh piangsual lo te, hmelchhia leh hmelṭha te, ang khat a kan awmna hmun a ni. Joto chanai chaya, kangal gorib, kaham hamya baha khe tonglaimo zaga se. Chu kohhranah chuan Abo mondoli yo le ropui bik an awm a thiang lo va. Chu tor hing ye tuisa toinai brouh. Kan zavaiin. Chung joto se. Ang khat kan ni. Bahala se. Chu kohhran ropui tak chu. Abo mondoli ktor tha le. Van kohhran nen khian a inzawm tlat a. Sorgo ni mondoli bai se, motha bai se krunglai ye tong ou. Chu kohhranah chuan. Abo motha wo le. Lo rinawm tlat ang che. Nung khathemo brouh ong di. Chu kohhranah chuan. Abo mondoli yo le. I tel loh chuan. Nung kroi ong khe. A famkim lo va. Kasouhmai ya. A ke a bai a ni. Yakoung khora se nai. Kohhran activities te chu. Aro mi kohhran, mondoli kasouhmo le. I awmna tur, i telna tur a ni a. Abo nung tongmo zaga no nung tong nai. Kohhran hnathawh tur hrang hrang te chu. Mondoli samung tangnaima juda juda wo. I tel loh chuan a dik thei lo va. Nung kroi ong khe aboro gothe nai ya. Chuvang chuan. Abo ni baoh wo. Kohhranah chuan. Mondoli yo le. Kan vaiin kan pawimawh vek a ni. Chung joto se nang, samung nangnai sroh se. I tel loh chuan. Nung keha kroi ong khe. Kohhran min dinsak hi. Mondoli tuisanai ni baoh wo. A ke a bai a ni. Yakoung bai se nai. Chuvang chuan. Abo ni baoh wo. He kohhranah hian. Bo mondoli yo. Nang ai pawimawh an awm thei lo. Nini slái tre brouh kroi. Kohhranah lo rinawm rawh. Nung mondoli yo asamo brouh ong di. Chu kohhran hnapui ber chu. Abo mondoli ni nangthamo samung le. Mi bote Krista hnena hruai a ni a. Phola kmanai rao no Jisu thing tuinangmo se. Mi bote Krista hnena kan hruai theihna turin. Phola kmanai rao no Khristo thing tuinang mai nai baoh wo. Thlarau Thianghlim chuan. Phola Kthar se. Kohhran min dinsak ta a ni. Mondoli no tuisa ye sungsa ou. Mi bote Krista hnena hruai hi. Phola kma tongnai rao no Khristo thing. Kohhran hnapui ber a ni. Mondoli ni samung torther. Chu chu kohhran hian a tih loh chuan. Abo se mondoli tang ya ong hai sing khe. Kohhran a chak thei ngai lo va. Mondoli le raohmai ya. Kohhranin a tih tur a tih hian. Mondoli tangnaima samung no. Kohhran chu lo chak mai ṭhin. Tang hai khe mondoli le raoh nai. Kohhran hoten. Mondoli rao. Ṭhahnemngai takin. Saohthaih lai ye. Mi bo i zawng zel ang u. Phai di, phola kmanai no rtuhlai na. Kan velah mi bo tam tak an awm e. Chini samo gbangma phola kmanai rao. Tripura mi bo tam tak an awm. Chini Tripura wo gbangma phola kmanai. Chung zawn khawmna chu. Abo no rtuh khonai baoh wo. Kohhran hna hi a ni. Mondoli ni samung se. Chu kohhranah chuan. Abo mondoli yo le. Lo rinawm ang che. Nung asamo brouh ong di. A dang leh chuan. Tre yo chung bai se lai nai. Chu kohhran dintu chu. Abo mondoli no tuisanai le. Thlarau Thianghlim a ni a. Phola Kthar se. Chu Thlarau Thianghlim chu. Abo Phola Kthar le. A thu ber tur a ni. Bini kau se nangthamo ong na. Kohhranah hian thu intih thu a awl lutuk a nih chu. Mondoli yo le ang hingnaima bari lai ou. Keimah ka thu tih mai te awl a nih chu. Ang se boro le hingnai betha khe lai ou. Kohhran hi. Mondoli le. Pastor Pianruala thu ni lo va. Pastor Pianruala ni kau bai ya. Thlarau Thianghlim thu a ni. Phola Kthar ni kau dei se. Thlarau Thianghlimin kohhranah hna thawk rawh se. Phola Kthar se mondoli yo le samung tang tho. Thlarau Thianghlim chuan min hruai rawh se. Phola Kthar se tuithe tho. Chutiang a lo nih chuan. Abo dei jodi ong hai sing khe. Kohhran chu lo nung ṭhin a. Mondoli le kthang se. Thilpek a pung a. Manoi yaphaihmo barao na. Thlarau bo hmangaihna a awm a. Phola kmanai rao no maya ong na. Kohhran te kan inhmangaih a. Mondoli rao chung maya. Kohhran kan inpumkhat a. Mondoli rao thanghang lai na. Kohhran kan lo chak a. Mondoli rao kthang na. Pathian ram a lo zau ṭhin a ni. Isor ni raijo kuanai. Kohhranah mihring a thu chuan. Mondoli yo saoh keha kau ha. Inpumkhatna a chhia a. bouh bangmo se khau nai. Inhmangaihna a awm lo va. Maya cholai ye thanng nai. Thilpek a awm lo va. Dan rimo kroi nai. Kohhran a chak lo va. Mondoli phaing kroi nai. Thlarau bo man thei hek lo. Phola kmanai rao no rtuh. A tawpah chuan. Thaoso phuh le. Kohhran chu. Mondoli le. Hmelchhe takin a awm ṭhin a ni. Asta groing kroi khe thanng nai se. Chuvang chuan kohhranah hian. Amo ye mondoli yo. A dintu Thlarau Thianghlim hi. Bahcharinai Phola Kthar no. Lo thu ber zel rawh se. Bung se kau nang thaohmung nang si tho. Chutianga ka DLB, DBA te kan kal chuan. Bodei khe chung chini dergang rao hing nang khe. Tripura Pathian ram tizau tur hian. Tripura wo Isor ni raijo wariak nai ni bo. DBC hnuaia session awm zingah hian. DBC ni klomo association tongmo ni bsero. Midangin an awh association kan ni zel dawn a ni. Being bai kha bai amo association chung ong nai. In tam dan te ka en hian. Nrang bangmo rao no ang nuh ye. Ka va awt chu em. Ang bari khe. Member te in tam sia. Nrang member bangma ongmo rao no. Thaw ho a chak awm lutuk a ni chu. Nui ang bari khe pal tang lai nai khaphang ong chu. Chuvang chuan zaninah hian. Amo tini hor wo. Kum 50 dang kan kal lehna turah hian. Tre 50 bosor chung hingsa nang nai ma. Lalpa kohhranah hian lo rinawm la. Probhu ni mondoli yo nung asa mo. Lo hlim ang che. Nung kha kaya tong di. Lo tel ve ṭhin ang che. Nung abro tong soi di. A point thumna kan kal ang. Ketham wo chung thannglai nai. A point thumna chuan, rawngbawlna. Thaithamma wo le samung tangmo wo. Pathian rawngbawlna ah lo rinawm ang che. Isor ni samung tangmo nung asamo brouh ong di. Pathian rawngbawl hi kan tlin vang emaw ti a awl khawp mai. Isor ni samung tangmo le ang no kasuh a hing ye bari khe klái ha se. Lekha te ka thiam a. Lekha rao ang mai khe. Officer te pawh ka ni mai thei a. Officer pho ang ong ye thanng mai ou. Sorkar hna te pawh ka thawk a ni mai thei a. Sorkari kam pho ang tang mai ou. Ka fing viau a ni mai thei a. Ang gian kami hing ye pho ong mai ou. Bible te ka va zir chhuak a ni mai thei a. Bible ang pore khouh ye snung pho tong mai ou. Khawvela mihring awmte Pathian rawngbawl turin tumah kan tling lo. Purthimbi yo mnusu tongnai rao Isor ni samung tangnai keha pho kái ya. Kan vaiin kan tling lo fai vek a ni. Chung joto se kánai kroi. Lekha thiam ber te. Lekha krung tha pho. A thiam lo ber te. Rung ya tha pho. A hausa ber te. Dhoni ha pho. A rethei ber te. Gori ha pho. Kan vaiin kan tling lo vek. Chung joto se kánai kroi. Mahse, Arpho. Pathian khawngaihna chuan. Isor ni uaingsouhmo ba. Tling lo te hi. Kaya ha no. Tlinga min pawm ve a. Asuh ri nai ha. Khawngaih rawngbawl hna min thawhtir a nih chu. Isor se bini samung tang ri se. Pathian rawngbawl hi khawngaih rawngbawl hna a ni. Isor ni samung tongmo le uaingsouhmo ni samung se. Pastor Piana hi tling ngai lo. Pastor Piana le kaya. Mahse Pathian khawngaihna chuan. Arpho Isor ni uaingsouhmo le. A khawngaihna vangin. Bini uaingsouhmo ni baoh wo. He hna hi min thawhtir ve a nih chu. Bo samung no tang ri se. Lalpa chu fakin awm rawh se. Probhu se bajoh ye tong tho. Ka tlangval lai chuan. Ang sikhla phuh le. Zu ka rui ṭhin. Ara ang phi tong ou. Drugs ka khawih ṭhin. Drugs pho ang tang ha. Zu in ṭhin. Ara nung ye. Drugs khawih ṭhin kha. Drugs chá ye. Pathian chuan. Isor le. Khawngaihna in. Uaingsouhmo bai. Tling lo kha. Kaya ha no. Tlinga min pawm ve a nih chu. Kari ye tuisa ou. Khawngaihna a ni rawngbawlna hi. Abo se uaingsouhmo. Pathian khawngaihna vang chauh a thawk thei kan ni. Isor uaingsouhmo ni baoh chouh se chung tang mai ou. Khawngaihna changtu a chapo rem lo. Uaingsouhmo mainai rao bakhan wa ni kroi. Unaute u. Takhu rao. Pathian rawng i bawlna ah khan. Isor ni samung nung tangmo wo. Lo rinawm ang che u. Nung asamo brouh. I tlin vang a ni lo va. Nung kasouhmo ni baoh. Pathianin khawngaihna vangin a tlintir che a. Isor uaingsouhmo ni baoh nung no kari ong se. I thilpek te kha. Nung dan rimo rao no. Lalpan khawngaihna in a pawmsak che a. Isor uaingsouhmo bai bung lasao. A va han ṭha em ti rawh u. Bari ham ha le. Khawngaihna vangin. Uaingsouhmo ni baoh wo. Kan thilpek te chu. Chini dan rimo rao no. Tam lo mah se. Bang ya ongphi pho no. A ram tihzauhna hmanrua atan. Bini raijo wanai baoh wo. Lalpan min hmansak ṭhin a ni. Probhu se la ye. Chuvang chuan keini ho kan va vannei em? Ama tini chung le bari khe palnang ha le. Khawngaih rawngbawlna changtute kan ni e. Bo uaingsouhmo ni samung tangnaima chung yakmar mai ni. Lalpa khawngaihna chuan. Probhu ni maya le. A rawngbawl ve phalsak che a. Bini samung tangnai chung no yaphai. Nang leh kei tling lo hi. Nung bai ang kaya tong pho. Tlingah min pawm ve a. Kanaima khe chung no tuisa ye. A khawngaih rawngbawlna min thawhtir ta. Bini uaingsouhmo ni samung no. Kan Pathian chauh chu fakin awm rawh se. Chini Isor chouh se bajoh ye tongnang si thou. Chu rawngbawlna ah chuan. Abo samung tangmo le. Lo rinawm ang che. Nung thik khe tong di. Kum 50 dang tan hian. Bosi 50 bosor baoh wo. Lo rinawm tlat ang che. Nung thik brouh ong di. Kum 100 inlawm hunah chuan. Bosi 100ma palau phuh le. DBA te hi. Di Dergang rao le. Khitah Lalpan a dah dawn chu ni. O, chu wo Probhu tuisa nai se. Chu chu thlir chungin. Abo no naisa ye. He khawngaih rawngbawlna hian. Bo uaingsouhmo ni samung. Rinawm takin lo awm ang che. Nung asamo brouh khe tang di. A tawp berah chuan. Thaosouhmo le. Ka rawngbawlpuite kan chah teh ang. Aini tangsong pal rao no ang chai nai. Ka pastorpuite. Aini pastor dol rao no. Evangelist te. Evangelist rao no. Kohhran upa te. Deacon rao no. Kohhran committee member te. Mondoli ni member rao no. Kan zavaiin. Chung joto no. A tawp berah ka chah duh a ni. Thaosouhmo wo ang chai mchu ou. Pathianin. Isor bai. A rawngbawl tura min ko hian. Bini samung tangnai ni baoh wo nung no reingkhohmo no. Mi tling lote min thlang a ni tih kan sawi tawh a. Kaya no kari mi hing ye chung sa le. Chu Pathian chuan. Abo Isor le. Thu pakhat pawimawh tak a sawi. Kau thaiha nangmo samo tong ou. Chu thu chu hei hi ni. Abo kau le bo se. Ka beramte chawm rawh tih hi. Aini bera rao no palau di. Pastor Piana hna chu. Ang Pastor Piana ni samung le. Beram chawm a ni. Bera rao no charimo se. Kohhran hruaitute hna chu. Mondoli ni tuiphang rao ni samung. Beram chawm a ni. Bera rao no charimo se. Kan beramte i chawm zel ang u. Chini bera rao no chung palau na. Lal Isuan a zirtirte hnenah. Jisu bini sichu rao no. Engtin nge tih kha. Brekhe sa. Ei tur an nei ta si lo va. Chánai brang kmam ye thanng phuh wo. Zirtirte an va kal a. Sichu rao thanng ye. Lalpa. Probhu. Mipui an rilṭam tawh si a. Lugo rao le usom rao le mai hoh. Engtin nge ni dawn? Ma khe nai hala. Bazar-ah kalin chhangte i leitir mai dawn a mi ti a nih chu. Bazar wo thanng ye awaing rao chámung pai nai de hing ha. Lal Isuan engtin nge ti? Jisu tma hing ye sa? Nangmahnin ei tur pe rawh u. Nrao se chámung ri phai di. Keini ho hi. Chung le. Beramte chaw pe tura. Bera rao no mai chári nai ni baoh. Lalpan a kohchhuahte kan ni. Probhu reingkhohmo rao se. He hun hnuhnungah hian. Bo somoi yakgu wo. Pathian rawngbawltute. Isor ni samung tangnai rao. Ka pastorpuite. Aini pastor dol tangsong rao. Evangelist te. Evangelist rao. Upa te. Deacon rao. Kan zavaiin. Chung joto se. Kan hna chu. Chini samung le. Kohhran hmangaih taka enkawl a. Mondoli no maya bai khe nai ye. An thlarau chaw pek hi kan hna a ni. Brang ni phola chámung rimo se chini samung. A tawp berah chuan. Thaosouhmo wo. He chanchin danglam tak tak kan hria a. Khupor juda juda chung khna ou. Christmas niah chutiang khatiang te kan hria a. Christmas ni sal wo abo dei abo dei chung nouhba gbangma khna. Tripura-ah hian. Chini Tripura wo. Ualau takin. Chung joto simo dei. Christian te min dodalna. Christian rao no kekto khe nai baoh wo. Puan chu an tung ta. Sakhouh nai zai pai ha. Hengte hian a ti hlau chu em? Bo rao no chung no kha kri, kri de kri ri. Pathian rinna kan chakna tur a nih hi. Chung Isor no khathoilamo ni lama wo phaing kanaima se. Pathian kan zuina kawng kan chakna tur a nih hi. Isor no chung ruhpheh thing yo phaing mehnaima se. Chuvang chuan, abo ni baoh wo, kan ṭawngṭai ang a, chung prarthana khe, engmah hlo tur a awm lo ve. Mungha pho chung kre nai. Amaherawhchu, are himba, ringtute kan inthlahdah lutuk a. Khathoinai rao se chung uklong sloi. TBCU hnuaia kohhrante kan inthlahdah lutuk a. TBCU ni khlom wo tongnai mondoli rao se. Kan duh ang angin kan awm a. Chini mchumo dei chung tong ye. Vawiin niah hian. Tini ni sal wo. Lalpan. Probhu bai. Min buatsaih a duh ta a ni a. Chung no snam ni nai. Ka hnena thuchah ka don chu. Aini thing yo sa. Lalpa'n a rawngbawltute. Probhu bini samung tangnai rao no. Min tihchak a tum ta ni. Bung phaing ri naima ni baoh wo. Chuvang chuan. Abo ni baoh wo. Zaninah hian. Tini hor wo. DBA kohhrante. Dergaon mondoli rao. Chak takin lo awm ula. Phaing kap khe bahchalai na. Krista chanchin ṭha lo rinawm ula. Khupor ka, Jisu ni khupor kaham wo. Kohhranah lo rinawm ula. Mondoli yo asamo brouh na. In rawngbawlna kawngah lo rinawm ula. Isor ni samung tangmo wo thik. In ram, in hnam. Nrani ha, nrani raijo. In hnam dinchhuahna tur chu. Nrani jati bahchanaima le. Krista chanchin ṭha chauh hi a ni. Khristo khupor kaham sakhouhmo se. Pathianin a thu malsawm rawh se. Isor bini kaukma kaham samo joto ni sahka wo srabo ri thou. Chairman kutah kan la ne. Chairman ni yapha wo chung yapha ri ha. Chini speaker, chung no kau kaham khe sa ye chung no kau kchaih phi no ha. Khe chung bo kautma rao no chini khaphang wo chung tuilai na. Chung khnamo chung ya mani. Tini chini khaphang wo chung la ye, tini bo no samung wo chung sori nai nang ou. Nomi Isor ni kau sa ou, khnamo chung le asirbad kroi. Abo no chung tang ya khe asirbad chini thing yo kroi hing sa ou. Abo ye khakchang ou, thank you, Reverend Lalpian Ruala for the message. Taoh wo khe chung vote of thanks khakchangmo ni kautma thethai ni chung khnalai nai chini Dorendro bini deing yo. Abo pai ye chung chini mthohmo ni skang wo chung Isor no bajilaimo ni jora no chung srahha chung lalai nai, are bo taoh wo chini Executive Secretary bung no jora ri ou. Abo krung ri ye, mruh being ye, naikol ye, yak tong ye tongmo no chung mai mi. Thaohsouhmo ni Kchusoyang Isor ni kautma no chung joto ni slái yo challenging, chini thing yo khaphang bataima lanaima khe ye Kchusoyang Isor chung no yaphai rimo no mai mi. Tini sarui ni chini speaker no bari khe aini khaphang ni khakchangmo mai yaphai ou. Are ong khe, tini bo jora wo joto ni thing yo khakchangmo kau sanaima jora ang no mthuh ye ri yagmo ang bari khakchang ye ma tong ou. Bo se ang khe khakchangmo kau sanai rao rungphi ya ong mi baoh ye. Brekhe saphi ya naiha, choungphi phi se ma tong mi. Abo ni baoh ye, bodei khe sa khe phi khe se cháwano hing ye ang ma uaingsouh ha. Ta askali chini bo soba bairalai phuh wo khakchangmo kau salai thing yo, je jora mainai sahang sahangmo khe salai ye thanngphi thing yo, nangmo kautma pungsouh ya, pungsouh ya khe ong thanngmo rao pho kláiphi mi. Ang sisa jora mthuh ni mchumo tong ou, skang bari ya ang sasao ye toingmo rao pho no kroi, are ong pho samchunai tong wano hing ye ang asa ma tong mi. Bodei kheno ang poila wo tuinang ni nai ye tong ou. Ang khakchangmo kau saya khosni skang wo jora ang ri ni mchu ou, nrao tong ming khe zai ong ye tong di, ang jora ri thaoh pai khe, je skang wo ang mmung mkhumo nrao buskang wo phai ye khakchangmo kau kbang somoi jora le ang ri ya. Minute 1, minute 2 jora wo, 2-1 minute jora wo khakchangmo kau saphenaima jora ang ri ni choung ou. Poila wo, local church, Lakshmipur Baptist Khathoinai Mthoh ni nrao zai khe ma rao de tong ang sa mai ya, tong ming khe nouhthaoh mai ye, tini jora wo nrao ni khakchangmo kau saruh ni mchumo rao tong ming khe, minute 2 jora nrao no sanaima jora ri nai. Abo ni khui ye, chini thing yo chung bai palmai se phainai phathar ni naruai rao, Dergang Baptist Association khubung ye tre boi association ni naruai kaham phainai rao tong ou. town jora wo chung bai maising ye tongnai rao khe, chini DLBA, JSBA, JLSBA. Tre chung bai tongsoinai rao chung bai pal kroi kha, ang mi joto association, JSBA ni keha, JLSBA ni keha, DLBA ni keha, khakchangmo kau 2 minute jora wo sa naima ang jora ri nai. Ang bo ye poila wo, from every association, I will give 2 minutes. So you choose who will come and share. Poila wo, Lakshmipur, nrao ni bsing ni, nrao jai tongmo tong khe taoh wo phai ye, saphai khe ham nai. Joto no Kchusoyang Isor ni mmung bai khe khaphang khakchangmo yaphaihphi ou, tma hing khe, bosi jora klauma Kchusoyang chung no hamyag ye mayangmo bai khe, bosi 70 ma tini Golden Jubilee chung maimo ni bo panda wo Isor se chumari bai brao skang thero mai ye tong thou. Akhe khakchangmo ni kau sanaima, are hing ye jora maimo ni bo panda wo pho mondoli ni ong ye, akhe saoh saoh guthe ni ong ye, nrao joto no khakchangmo yaphaihphi ou. Akhe chini Narwai houhgra, akhe chini DBA ni Narwai, chini houhgra pastor rao, akhe joto no khakchangmo kau sa ou, tma hing khe, bodei khe nma rangzag bosi no chung naisaolai ye tongmo, mainang yama gbangma tongpai ou. Are pho tini yo chung jora kaham maimo ni baoh ye, bo rangzag bosi chung maimo no, tini yo taoh wo jora wo chung bo sun jora wo Probu no baju ye moimaimo rao, tre buskang jibon klauma wo chung thanng ye tong ksung ha wo, chini saoh saoh guthe no chung yaphaih ye, Probu no moing le nai bai, bini samung wo haba kari ye chung tanglai mai nai. Akhe joto suh bo Golden Jubilee wo phainai rao khaukchuimo mai ya tongmo ni bsero pho khaukchuimo kroi khe, bo jora no souhplung khe, Kchusoyang Isor chung joto no tuithemo dei no, buskang jibon klauma wo pho tuithe nai hing ye asa ye tong ou. Abo dei chungbu bung no asa ye buskang wo pho tre kaham khe bini samung wo hingmai nai bai tangmai nai ni bo panda wo phola bai khe chung joto ni sahka wo krungphlai ye tong ni ong thou. Khakchang ha bo sun jora no, nrao joto no khakchangmo kau sa ou. Joto phainai rao Jisu Khristo ni mmung bai chibai yaphaihphi ou. JSBA rao chung no nimontron rimo ni khe chung purno khe mai ya ong thanng ha. Arphuh tini chung bo asuh no phai ha, chung no bo Golden Jubilee ni bsing yo JSBA no chung no nimontron ri ye, chung pho phai ye boro nang bai maising phai mi, maimo ni baoh ye, chung JSBA rao pho bari khe khakchang ye ma tong ou. Tini yo bo chini pastor rao pho centenary, taoh ni ching 50 bosor laiphi mi abo le, arphuh rao le brao pho tongnaima khub komo nai. Abo ni baoh ye buskang je bai ching tini chini pastor bai khe sa khuinangmo, chini ES bai khe sa no khuinangmo, jati unnoti ong naima ni bo panda wo le, Khristo wo kraoh khe tong ye, bini phola no chung abo no asa ye buskang wo yapri se ni bo panda wo, bono ang ma kchaiphi ou, ang khao pho bo bini torthing yo, boro ang sa ma kchai bim se, nang tini chung no somoi rimo ni bo ye, bari khe khakchangma tong ou, nang ni loge tongmo, bari chung tongthaoh ou hing ye, asuh jora ang sa si ye nao. Thank you. For the privilege. Bo somoi kaham bo ye khakchangmo ni kau sa ou. And for these 3 days, we have really enjoyed the celebration. Bo saltham chung Golden Jubilee palao laimo ni betha khe ang pho tongthoi yag ha. We have enjoyed the food. Chámung nungmung khe pho bari khe thao ye ma chá ye no. And also we have enjoyed the singing. Abo dei chámung bajumung joto rao no pho bari khe khnathao ye ma tong ha. Special numbers. Special number deima rao joto ni bo ye pho. And all the dance, cultural dance. Akhe jati ni bsamung dei rao joto ni deing yo pho. And hospitality. Akhe chung no hiao ye moingsaomung joto rao wo pho. And I have experienced the Lord's doing in this celebration. Bo chung je palao laimung man dei yo Isor chini thing yo samung tangmo ma rao no pho ang nuhphi ye ma tong ou. And the Lord has answered our prayer too. Chini uaingsouhma saingmo joto bthai rao no pho Isor abo dei no uttor rimo chung maiphi ou. And we have something, a message to take to our people also. Abo dei khe chini kau sanai rao dei yo pho kaumung kauthai, chung buskang bai khe pa tinang le nma, tang le nma bthai rao pho chung mai. And this is my prayer that Khe aini khaphang wo uaingsouhmung le bo sei. And as the saying goes, Bodei khe samo kau tongmo dei. Cat has seven life. Bilai ni le rangma kesri kau hing sa ou. But human has only one life. Himba brouh ni le rangma keha chouh se tong ou. And our life is very short. Abo dei chini rangma le bara ma sei. Too short. Bari khe bara sei. So, this short life, let us make use of our, let us make use for the kingdom. Bo chini rangma sraha bara ma no Isor ni raijo ni baoh panda wo chung joto se phai di tui khe nai na. And we know that Jesus is coming soon. Abo dei chung simo Jisu Khristo le daiphri se phaiphi nai ha. We are in the last days. Chung le paithaohmo ni sal wo se ma tonglai ou. But the harvest is still plentiful. Himba tini mai kmoing le ranai bangma se tong khou. As we are encouraged from the speakers, Chini kau sanai rao dei yo chung no kau riamo dei. Let us be faithful in the ministry. Chini tangmungma Isor ni samung wo joto se phai di, saohthaih saolai na. As a believer, we have only one work and duty. Khathoinai ni chung ong ye chini baoh panda wo tangnaima thaiha chouh se tong ou. And we live for that. Abo ni bo ye se chung thanngnaima tonglai ou. Just to preach the gospel. Kaukma kaham no sakhouhnai ni khe ye. It's a high time. Abo se chini baoh panda wo somoi barama tongmo khaoh ha. Let us all involve in this ministry. Bo samung ni bo ye se chung joto phai di, bkha ri lai srao na. God bless you all. Nrao joto no Isor se srabo ri thou. Khakchang ha. Arpho ang sai sinai ha. Chung Dergang bosi 27 Isor thih tong ye tuithe sabi phaimo. Bo bosi 27 muhkhang tuisouh ye Isor no brom rinai, Isor no mantinai ni baoh panda wo chini association no pho kabo mo dei, chung bang phailai ni mo se sla srao yamo ni bo chung phailai mai ya. Je chung jamai jamai hing dei, taiphuh chini vice president pho ro Lokhipur ni jamai, ang pho no ro Dergang ni jamai no, akhe tre pho no, abo dei hema dei no. Chung no lamchao sao ye, chung no maya bai khe moingkong khe saomo rao no chung nuh ye, mai yag ye, betha khe Dergang Association ni sahka wo chung khakchang ye ma tong ou, bo nang sahka wo khakchangmo ni kau association ni saohkhlai ya ma saphi ou. Akhe bosi 27 chung no tuisouhnai Isor Khaukchuimo gerema gbangma ni bsero chung no tuisouhmo dei no, buskang mulo wo pho bini maya ni yak bai chung no yak to ye tuinang thou hing ye, chini uaingsouhmo ksuther nani sahka wo Jisu ni mmung bai chung yaphaih ou. Abo bai buskang pho abo mangthaoh ya, jeba tang tui tanglai thing yo pho Dergang Association khe chini slái houhgramo ni baoh ye, nrao no chung nai ye, nrao ni yakoung yak karuh chung ongmo dei, nrao brekhe hing brekhe tong, nrao no chung bangkuh wo nai ye chung hinglai ye tong ou. Taoh wo nrao suh khe Isor bai khe tuisamo wo chung pho no abo dei khe nrao ni yapai khoruhnai rao ongmo ni baoh ye, nrao no tre ang kchaih mchumo khe bo se. Tai pho chung no Isor ni kau sa khnai yagmo dei, chini jati no tuisa mai nai, chung no unnoti khe mai nai le sbo hing khe Jisu Khristo keha chouh se. Jisu Khristo keha chouh se chung no tuisa mai ou, bini khupor kaham se chung no kchu wo tuisa mai ou. Bo khupor kaham ni bara wo tre juda wo chung bkha ri thanng mi hing khe, chini baihkhlai naima se tong ou. Amo ye chung joto, tai pho Isor ni kau chung no sa khnai yagmo dei, chung mondoli yo thih tongnai, akhe Isor ni samung chung no yagmari yagmo chung thih tongnai, akhe chung Khristo ni phola, bo khathoinai mthoh no bung tuisa rimo, bthaimo ni baoh ye, aro chung yagmari mai tongnai rao pho, chung saoh keha kau keha khe, sasaoh ni itsa khe tuimung ya mani. Phola ni itsa mo dei khe chung tuilai khe, mondoli yo pho sramo souhphai nai, mondoli yo kau bangmo souhphai nai, akhe mondoli yo khakchanglai nai. Abo dei ma se chini Bru ni mondoli yo chung phehlai ye, mondoli steh steh khe chorai baihkhlailai ye, haphung thaiha wo bsa mangnoi tongmai ya hingmo dei, chini mondoli yo chung abo dei khe onglai mi. Abo ye, taoh le bo, bo sikur noi chi chung palaolai haba. Boro se chung no sleing ni kouh phiouhmo jora ong mi. Tini yo chung Soitan ni sleing wo klái tongmo phiouhphai ha tini yo chung no. Bakha nangmo ni chung sleing wo klái tongmo. Khamrangmo ni sleing wo chung klái ye tongmo. Joto suh ni chung no tuikhouhmo sal ong mi. Tang chini buskang wo le chung joto maya onglai ye, hiaolai ye, chung kangkhong bo ha chárilai ye, yapri selai nai ni baoh panda wo joto no, aini khaphang bai khe nrao no palsaing ye ma kaba jam se khakchang ha. Waiha bai khakchangmo sasia no hing ye, ang keha keha brao sai thanng pho khakchangmo saruh ya. From three association we have heard. All of them encourages us. Brao pah se chung no bkha tuisa ye khuinang ou. We have nothing to give you, just except saying thank you for your presence with us in this celebration. Thank you for your presence. Khakchang ha hing ye samo ni khumui yo brao no tre mungha pho sa naima, brao no chung yaphaih rimaimo mungha kroi ong mi ba ye. Chung bai pal brao tongsoing phai mi, bo Jubilee no chung bai baha khe panda chá phai mi khakchang ha hingmo chouh no ma saphi si ou. Are ong khe, nouhphang bagra rao no pho no khakchangmo kau ma sa ou, brao homo posa hleingma khe brao homi klái ou, abini baoh ye brao ni thing yo pho khakchangmo kau no khnaphi ou. Are ong khe taoh wo le khakchangmo kau sa ye msoh nai hing yagphi ha ba, bro nchi yo raisa ye phai phi nai ha. Ang raisa ye tuibimo le, nouhphang bagra rao bai narnai rao nchi yo no khakchangmo kau sa naima chengsa tuibi phai ha. Taoh ang khakchangmo kau sa naima chengsa ni mchumo le, bro nchi yo hing sing khe, bosi kurnoi chi kari ye chung no slehmo sal kroi sal bai hor bai mruh bai ye tuithe tuibi phainaiha Kchusoyang Isor, Chubagra Jisu Khristo, chung no mruh bai ye phai ri ye tuithe phai tongnai Phola Kthar no se khakchangmo kau le ma sa ou. Bung nangkhruhmo bai tuithemo, Kroi ong mi sing khe, bodei jora kaham de chung mailai no? Mai mai ya. Ami Isor ni thing yo se khakchangmo kau poila wo ma sa ou. Are khe Golden Jubilee bo panda no chung chálai nai hing ye zai khelai thing yo dal dal committee chung ma khalaimo tong ou, akhe bo panda chung chálai thing yo dal dal samung baju thing yo tang thing yo tangnai rao tong ou. Ang abo rao no keha keha khe je aini khaphang wo ang uaingsouhmaimo jora wo tuisa ye khakchangmo kau sanaima uaingsouh ye ma tong ou. Aro mi baoh ye jorabu horbu thusaphi tong haba. Boro point ang je soimo ruh wo se ang hingnang ye sakhlai thanaima hing ye ang uaingsouh ou. Poila wo khakchangmo kau sani mchumo khe Dergaon Baptist Association Golden Jubilee bosi souhphai ha hing ye Dergaon Baptist Association Golden Jubilee Celebration Committee rao no se ang Kchusoyang ni yakgu wo khakchangmo kau ma sa ou. Brao zai khemo bai khe no Golden Jubilee Celebration ni budget collection ni samung rao no bosi bang yama bai 2021, 2022 bo nougkha bosi noi bai chung palao le naima no chung brao saohthaih ye tangmo bai, akhe brao tangmo ni bthaima no khathoinai mthoh rao yachaoh ye lamo bai chung boro wo asuh jora wo being ha kchu tongnai rao dei kchu khe ye bo Jubilee ni panda no tuisa ni maiphi ya pho, bo suh jora wo chung naithao mchang khe ye tuisa le ma mailai mi sei. Abo baoh ye Golden Jubilee Committee body rao no Dergaon Baptist Association ong ye khakchangmo kau ma sa ou. Are khe khathoinai mthoh rao brao ni kau no la ye, bo ni baoh panda wo khaphuh ye rinai rao no khakchangmo kau ma sa ou. Nrao tangmo bai nrao rimo, nrao dugu khemo ni seing le Chubagra ni thing yo mangna kroi hing ye nrao kha ka ye asa tonglai di. Abo ni yakgu wo sani mchumo khe, bo Golden Jubilee palao nai thaoh khe Lakshmipur Baptist khathoinai mthoh wo ongthou. Are hing ye chini chounglaimo tong ou. Arpho kchar wo samungha chini khaukchuinaimo tongphi mi. Sasu ni chung zaga mungga breng no ma salai ha. Are ong pho, achaimo zaga se Lakshmipur Baptist Church, Golden Jubilee pho ro no chung chálai mai khe abo se hamthaohmo hingmo no. Brao no pho, brao se nouhthaoh hing ye rimo no khaphuh ye brao yachaoh ye laphi mi. Abo dei no brao tini jora wo bo suh naruai bsa kaha sung nai mi, hokthu thunaima le bsa samai ya, tini phuaing yo saisi noi kchar rao kaphai ha, are ong pho brao para khongha bai no nouhthaoh chári thing yo slehmo kroi khe brao zai khe pocha ho mi. Brao no betha khe aini khaphang ni khakchangmo mai ya phai ou. Chung Dergaon Baptist Association no nrao yachaoh sao mi ya. Kchusoyang bini, Kchusoyang no nrao nouhthaoh lam se hing ye se brao ni thing yo khakchangmo ma sa ou. Abo ni baoh ye nrao dugu khaimo ni seing le mangna thanng ya, abo no chung si ye no tong na. Khakchangmo kau ma sa ou, raisamo chung no ang par mai khe no thanngnai ha. Chini pandal, pandal wo sa skang phai ni choung ou. Bo pandal se kroi mi khe chung thumlai mai ya ong khamo. Chung pandal no tang ya nai ni baoh ye yaphaih rilai ha. Abo dei no brao sal bang yama bai, sal chingnoi ni bsing yo watoi pantoi ongphi pho, asuh naithao mchang khe hor thu ya sal thu ya khe tanglai ye, boro wo naithao mchang khe ye, bodei chung thumlaimaimo khe brao rangkhau poicha bai ongphi pho, dugu khe ye chung no ro naithaoma khe mchang ri tuisa mi. Chair, achouhthai, bo chini stage, kaham khe chung no brao khe ri mi. Brao no khakchangmo maya phai ou, Isor se. Bodei khe tre panda ktor no pho jai khe mai nai brao no srabo ri thou. Are ong khe, boro wo tre saphi ni chumo khe lights bo hor se kroi ongphi mi ong sing khe, chung pandal tongphi mungha suh ya ba, bo hor toi no zai khe nai, chini current department brao no bari khe khakchangmo ma sa ou. Chini jora wo se, chini Dosda ni line se Kanchanpur ching yo nosto ong ye hor kroi kha khe ongkhaoh thanng mi. Arphuh brao brekhe brekhe ye saohthaih chung ri phi ha, brao kosto khemo bari khe ye brao no khakchangmo kau ma sa ou. Are ong khe, taoh wo le chini program wo tongmo dei hing nai, Jubilee celebration ni baoh panda wo chini nangthaohmo le Jubilee ni potaka tuisa nai sei. Potaka tuisa naiha chini president no pho chung jora taithemo dei Jubilee ni potaka no tuisa ye rimo ni baoh ye khakchangmo maya phai ou. Are ong khe, potaka tuisa pai khe chung bsing hahlai ha. Jubilee ni hormcham sohnai chung zai khe Jubilee hormcham saonai. Chung joto ni baoh ye, bung no pho khakchangmo kau ma sa ou, chung joto ni baoh ye. Jubilee ni hormcham, Kchusoyang ni hormcham sao ye, tini yo pho chini buskang kara ri tongmo mai mi. Isor ni baoh ye bung sao mi. Abini bai bung no khakchang ha, nung yag ni rimo hing ye samo ni phu bung ye tre sathai kroi. Bo no ma sa ou. Abo ni yakgu wo tup saonai rao, mma rao no se jora ri yagphi mi, asuh naithao khe ye, brao pho kha kamo bai Jubilee no mai ye Kchusoyang no brom rilai mi, brao no khakchangmo kau ma sa ou. Chubagra ni baoh ye nrao bsaoh mang khaphang yaphaihmo, Chubagra mangna khe nai ya, Kchusoyang se nrao no srabo ri thou. Greetings sanai rao ni thing yo ma saphi ou, chini association juda juda ni chini takhu rao phai chung no greetings sa ha. Brao tini yo chung bai pal kroi kha, ada le thanngpai ha. Brao chung no khakchangmo yaphaih phaimo, chung no khaphang tuisa no kau sroh khe se encouragement chung no khe phai ou, chung no bsaoh yaphaih tangmo ni kaukti no ri ou. Abo ni baoh ye brao no bari khe khakchangmo kau ma sa ou. Abo ni khui ye saohkuthe wo khakchangmo ni kau saphi nai, sa ya pho pai ya. Chini achu pastor Tona, achu pastor Tona hing khe chung joto chrai houhgra pah sipai ou. Bung chung bai pal kroi kha. Are ong pho bini bsala houhgra chini ata Hrangkhawa se. Tini yo bini mpha ni samkhli dei khe chini thing yo bahcha ye, chung no bkha tuisa ye, bung saoh pho no, ang le Dergang no le paumai ya. Ang bai aini bsa rao, aini msu bsa pho paumai ya. Nrao bai pal tongmai se chung khaoh di. Are hing kau kchaih khaoh ye, Dergang tei pho tongmai taoh tongmo no nuh ye khakchangmo kau chung no bung sa ye khnari mi. Bari khe aini khaphang wo tma hing nai, kha ka ye ma tong ha, Asama khe pho ma tong ha. Brao no kchalma dei khe ma tongmo, tini yo le chumai pal so se. Are hing ye samo khna mi. Abo ni baoh ye chung pho brao no paukhlai ye tongmai naima ma kchaih ou. Khakchangmo kau ma sa ou, ata chung takhu noi chumai pal ro wo tongsoing phai ye, bo Jubilee yo chini mpha bung no uchih khaphang moito lasnam rimo bai chung no tre phola krunglai tong ri, tongna naima brao nai tongmo no siri khuinang mi. Phai di chung joto khaphang wo bo no tui ye.